Karai Kasang a lam. Ya, ndai htunghking shara hta Yesu hpe jahkawn la na matu akyu shawn mai ai lam ni myit ngai tsun sai, rai timung, ya ndai rai hkring, ndai npu na dai tsun let ai ngai, dai hpe shalawm mat ai. Karai Kasang a lam, Jinghpaw ni moi kaw sasana n du gaw Karai Kasang hpe chye taw nga sai. Ga nhpaw moi na dumsa jai wa ni gaw shanhte lang ai tawa magam a mying hpe Karai Kasang, hpan ningsang chye ningja, hpan dung sagya, ngarawng ngarai, Karai wa, Karai wa, ngarai wa, shanhte ndai hkap hpu ni gaw ngarai wa, Karai wa nga tsun ai. Jau dum hpara nga nna mung lang ma ai. Sagya nga ai gaw myen ga na rai nna, jau dum hpara ngu ai gaw Sam kaw na la ai re. Sinlum kaw na bumdu 15 ning Jinghpaw ni a ntsa e up ai missionary gaw, Jinghpaw ni hta tawa magam Supreme Lord nga ai lam tsun ai. Sara kaba Hanson gaw, God ngu ai gaw Jinghpaw ni a Karai Kasang re ai lam, Sara Damau Naw Ni kaw nna chye la sai. Ndai gaw, jau ji lawt yaw, ndai Catholic jau ji lawt mung, shi mung lamai bang kaw ai, ndai hpe sagawn ai shaloi, lamai bang na, moi na gauri ni, Karai Kasang hte seng na shi hte amye hpyi ndai kaw rawng ai yaw. Ndai Karai gaw langai sha nga nna, majoi, jumhpawng, malang tinrawng e dung nna, lamawn sumri jum, lasa, lasa sumtai hpum, ngu nna jai wa ai hpe chye lu ai. Lamai bang na jai wa kaw Father Gillot ngu ai, Gillot ngu ai wa gaw, 1920 ning grup yin e hkrum hkap ai, grai jau dik ai lam rai sai. Ga san, Karai Kasang gaw dingla chye a ni? Dai moi na Jinghpaw ni san ai yaw. Karai Kasang gaw dingla chye a ni? Si chye a ni? Ga htai, ga htai gaw, jai wa, wa gaw, Karai Kasang gaw dingla n chye nga, si mung n chye nga, maren nga de a, ndai yu, ndai moi na dumsa dingla wa shaga. Ga san, Karai Kasang gaw na a ni, kashu kasha lu a ni? Ga htai gaw, n lu de, Karai Kasang hpa baw sha a ni? Kani i, kani i, n chye nga, dai gaw n chye nga. Karai Kasang kadai hpe up a ni? Moi na, nat jaw dingla ni htai, nga ma nga up de, myit magaw n chye nga, masu n chye nga, rai sa. Dai majaw, moi na ni, shanhte, nat jaw rai tim, Karai Kasang a lam prip la, prip la, prip la rai na shanhte chye. Rai tim, dai wa hpe gara hku jaw jau na ma n chye. Dai rai. Manga, Karai Kasang hpe moi Jinghpaw ni shaga ai lam. Karai e, mada yu rit law, Karai e, karum rit law, Karai e, ngai n masu, n labu a, n shut hpyit e, Karai Kasang e, hpa yubak jaw de law, Karai e, hkye la rit law, hkye hkrang rit law, Karai e, ngai hpe roi nga ma ai law, ndai moi na ni ning re kaw la ai. Masha ni nau roi jang mung, Karai e, ngai hpe roi nga ma ai. Nau chyum sha jang mung, Karai e, hkye la rit law, ndai ni lang chye ai re. Ndai grai taw na tsam mari sagawn la ai ga hkaw ni re. Dai hpang, sai hkungga n nawng ai da, Karai hpe gaw sai hkungga n nawng ai. Karai gaw shan n sha, Karai hpe lamai bang bu ni gaw udi nga jahkraw shat hte tsa jaw ma ai. Dai gaw lamai bang gaw yaw, dai gaw du ai hpang. Karai Kasang ra ai hkungga rai jang, myihtoi ni hte shaga ai. 1915 ning hkan e, Karai Kasang hpe gauri hkrung prang hkudung, bu ni jaw jau jahtum rai sai, lamu kasa hte seng ai masa, jan ma na li ni, shata ma hpraw ji ni, jan sha ni ngu ai gaw, moi na Jinghpaw ga gaw, lamu kasa ni hpe tsun ai ga, jan ma na li ni e, shata ma hpraw ji ni e, jan sha ni e, nga jang, lamu kasa ni e tsun ai. nat jaw ga hte ndai kachyi kachyaw sat sat ya ai re. Kunle wa sharin ai gaw, moi na sara kaba ni jan ga a lam tsun nna, Jinghpaw ni Karai Kasang hpe chye na wa ma ai. Dai majaw, jan hta grau htaw e mung nga ai ngu mahkawn nambat 346, sara kaba Hanson gale ai mahkawn kaw rawng nga ai. E mi ngai tsun ai ndai rai sa. Ndai gaw htunghking hku nna Yesu hpe jahkawn la ai lam ni re. Karai Kasang a lam hpe jahkawn la ai lam. Shanhpyi loi ka ju sha kau ai maumwi hpe jahkawn la ai. Anhte gaw shanhpyi loi ka ju sha kau sai. Ndai gaw yawng rawng. Ndai ma, ndai Karai Kasang a chyum mungga a lam chye na na matu, pawngku re yaw, pawngku. Ndai gaw mahkrai re. Shanhpyi laika nga hte rau anhte gaw myit hpra. Nkau mi mani hpa re. Shanhpyi laika hte seng na ngai Miwa mung de ma sagawn sai. Ngai ya ten nga jang sa. Woi, anhte ji jaw nat jaw ai shaloi, chyai hku majoi kawn yu wa ai shaloi, hkrang hku wa ning awn ngu ai wa gaw, Jinghpaw ni hpe woi na nat ni ai woi, ji nat ni ai woi, hkrang hku wa ning awn ngu ai wa gaw, ngai ya, ji nat ni kaw bai wa sa na, ngai n lu woi sai, chyai hku du ai shaloi, shi hpa baw jaw dat ai i? Hkai nli tum ma jaw dat ai, nanhte hkai sha mu. Lahpu bau ma jaw dat ai, ahkyak jang dum mu, sut u ma jaw dat ai. Nanhte hpe woi na nga shaga ngu ai, ga chye shaga nga, nat e woi, dai ma jaw. Yawng hpe marang sha na shanhpyi laika ngu ma bang dat ai. Dai Jinghpaw ni gaw, yu wa, rai jang she, yinang ta bai rai, marang sha sha, sha nga jang hta, shanhpyi gaw madi jang hta de kakang sai gaw, kakang jang hta shanhpyi bat manam sai gaw, lai ju sha mayu, rep na ju sha, dai majaw gaw, ndai prang tung prang la law gaw shanhpyi ma ai nga, ga malai ni nga. Jahta jang hpang law jang gaw, hpang nga jang shanhpyi ju sha, rep ju sha, ju sha, ju sha. Dai gaw matsun da ai, hpa mung n lu, n chye na jang hta, hkai li tum ai mung, hkai sha na mung myit re dai htu sha gaw, hkai li tum htu sha amyu, hpaga ga jang ayin pa pyuk ai ngu anhte. Kayin mung nga, kayin kungku, myit lung pyu nga ai. Anhte hte ngai ya re. Sut hkring htawng ngu gaw. Sut hkring htawng dai nga. Ndai hkai li tum ju htu sha ai amyu. Shaloi aten n tam ai, yup tum, yup hka aten n tam ai, yup hprang ai shanam sha hkrup, lahpu bau dum ayai dat sai gaw, ahkyak ai shaloi he dum yaw nga, dum kau dat jang ai sut u ni hpru rai hprawng mat, sut u u rai ngu gaw, hku langai ya kalang lang lu u gaw, grai law wa gaw, hprawng mat wa, sut u hprawng, dai aten n re gaw, bau dum, dai gaw sut u hprawng, hkai tum mung hprawng, shanhpyi laika n ju sha gaw, sut u mung hprawng, n re gaw bau mung dum, shawaw kabai gaw, bau ngu gaw, dum shaga kau sai gaw, hpang gaw, bai mai kaba gaw bai n rai, nye ai sai gaw, kabai gaw, hpang shum nga shaga ngai yang, dai nga shaga dai gaw, ngai hpe sat, sat ma ni, shing rai nna, ya ndai hte ngai rawng ai gaw, yawng shi matsun ai rai sa, ndai hte ngai, Nat Jaw Htung a lam hta e, nga hkungga lam ndai gaw e, ndai laika man, langai, man mani, man mani hpang jahtum nga hkungga. Nat a matu la ngut jang, baw hpe gaw, hkungri wudang galaw ai ni hpe jaw ra ai, du bawp shan hpe gaw, shayi dama ni hpe jaw mu, du ngan shan hpe gaw, num n wa ai shayi ma ni hpe jaw mu, hkra lahpa hpe hte ladi hpe gaw nta madu ni hpe jaw mu, pai lahpa hpe gaw shawa minju jaw ma ai, pai magyi hpe gaw dumsa wa hpe jaw u, hkra maga na magyi hpe gaw mayu hpe jaw ai, dangbau shan hpe gaw gumgun gumhpai, gumgai ni hpe jaw ai, mashi yang na lahpa bat hpe gaw hpunlum wa hpe jaw, hpunlum mung tsa hkan du jaw wa hpe jaw ai, dinghku shan hpe gaw hpunau ni hpe jaw ai, ngam ai hpe gaw shawa hpe gam jaw mu, ndai gaw nga shaga matsun da ai. Rai jang gaw, dai hku na nat jaw na matu shi matsun kau da ai. Makyin jinghku ni hpe dai hku na nga shan hpe kaning rai na garan na mahkra tsun kau da ai. Dai majaw ya dai ni Tibeto-Burman ga hta e, Jinghpaw ga gaw, ndai Bhada Bheda hta, Bhada Bheda pinya shin ni gaw, Bhada Jinghpaw ga gaw, ndai Tibeto-Burman ga, kanoi masum tsa ram nga yaw. Tibeto-Burman ga gaw bra mat wa ni 300 jan nga. Dai gaw Jinghpaw ga hpe shanhte gaw npawt di da, gandai di da. Hpa majaw nga, ndai jaw jau ai ga, ndai ni a majaw, nat jaw jau ai ga kaw lang ai. Makam masham lawan n galai jang gaw, ga ndai lang ra, na jang ga ndai nat ga tai wa. Ai hku re. Na jang ga ndai nat ga tai. Nhtu hpe laja chye nna, udi hpe hkak lung, dai ni nung ga kaw law rawng ai hkak lung ngu. Nung mi ni ga gaw hkak lung ngu, dai ni naw nga. Wulu shu nga sai gaw wa rai sai. Nunghkaw latung nga jang wa rai sai. Wulu shu nga jang wuloi rai sai. Dai hku, nat ga, moi lang ai ga ni re ai. Kagyin kayang di nga jang nhku hpe tsun ai. Hpa majaw nga ngai, jaw jau ai kaw lang mat wa ai majaw, ga ndai gaw, jaw jau ai hta n galai dingsa gaw, 1877 ning, 1900 ya du hkra mi nat jaw naw nga. Dai gaw, ga ndai gaw naw lang ra, hpa majaw lang ai, nat jaw ai kaw lang ai. Dai re, dai re. Htaw, Wa ga na, daw shi gan maw ngu nye manang wa, htau hkungga ai, nat ga wa sharin ai, nat ga wa sharin na, shanhte Zaiwa, Jinghpaw ga langai n chye Zaiwa bu ni gaw, ndai si shan bu ni gaw sa tsun, ndai nat ga re nga sa tsun, Jinghpaw ga rai taw. Nat ga ngun sharin hkrat wa wa, Jinghpaw ga rai. Shi ma Jinghpaw ga n na yu, chye ma n chye. Dai gaw Jinghpaw ga re gaw, ga ni bai tsun dan ai. Nat ga, yaw. Shi gaw ahtu asan ngun sharin wa na wa ga. Dai gaw shi, daw shi gan maw, shi ya ngai gaw hpung nga. Shi nan sakse hkam ai hpe ngai tsun dan ai. Hpa majaw nga ndai shan garan ai kaw na, jaw jau ai kaw lang ai ga. Dai majaw Chyum laika gale lam ni mung dai re ai, yaw. Dai gaw Jinghpaw ga hte seng ai, daze dazawng tsun ai yaw. Law gaw lachik Zaiwa ga hte seng ai daw ning naw nga, shanhte hte seng ai daw, shanhte gaw ahkyak ai ga ning grai naw nga ai. Dai daw mung manu mana ngai ya dai tsun jang, bat hku rai wa na re. Dai majaw anhte gaw chyoi pra ngu nga dai re. Myen gaw, tan shin, tan shin, tan shin, dai re. Jinghpaw gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra. Moi na Karai hpe tsun ai ga, Jinghpaw gaw, san seng, san seng, san seng nga n ga gaw. Chyoi pra ai. Karai hte seng ai. Karai hte seng ai. Sanctify. Dai kaw lang, Jinghpaw ga gaw, Karai hte seng ai kaw lang ai, tsaw ai ga lang ai. Yaw, myu masum lang ai Jinghpaw ga. Ga shadawn nga, ginding aga, ndai gaw Karai hte seng ai kaw lang. Yu yu, yu yu, ndai du salang ni lang ai ga, dai dutiya asin, dai gaw lamu ga, lamu lawm ai yaw anhte na. Eka mi nga tim lamu lawm ai, anhte concept dai. Ga hta nga gaw, Pangshung gaw ga, dai ga hkyep ai ni, sa chye wa rit, dai gaw nyem yu nga. Dai gaw kachyi mi tsaw ai lamu ga. Dai hta grau tsaw, dai hta grau tsaw jang, ginding aga. Anhte three level hku shaga. Ga hpe, dai hpe yu na anhte gaw, moi anhte gaw, ndai ji jaw nat jaw ai prat hkan kaw na, grai social system, grai tsaw na nga sai ngu hpe, anhte dai ni dai hku na tam lu. Dai hte maren, kaga mahkra, shinggyim num, dai kaw na dutiya asin gaw shayi, tatiya asin gaw num, nkau mi gaw num ngu kaw na, akyu n rawng ai num hpe gaw, akyu n rawng ai num hte akyu rawng ai num hpe, num hte num ngu na bai garan da ai. Ning re ai na. Jinghpaw ga hpe atsawm di jang, level masum shaga. Rai tim, anhte gaw yawng maren mara sha shaga. Ga langai mi shaga jang, manang wa hpe anhte dip ai hku n tsun ai. Ga shawng Myen hku nga, nga jang, he gaw nga pyaw re ra chya la, nga jang, ngai gaw tsaw ai kaw na hkawhkam ni arip ai ga rai sai. Jinghpaw gaw ngai nga jang, madat ai wa, pra wa ngai roi nga nga n hkam sha, ngai tsun nga ngai nga, pyi lajin ai naw raw. ဗမာလူမျိုးအနေနဲ့ ငါဆိုတဲ့စကားလို့ သုံးလိုက်တာနဲ့ အပေါ်ကလူက အောက်ကလူကို ဟောက် အထင်သေးတဲ့စကားဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါက Myen Chyum Jawng na, Sara kaba U Ta Din wa, Nawng Nang Chyum Jawng lung wa, anhte ni chyawm shi tabe re ai, ting shi hte rau jawng jawng manang hkra gumsen hkra la ja nga. Dai gaw shi gaw, "E, ဒီမှာ ငါ့တပည့်တွေနဲ့ ငါ့သူငယ်ချင်းတွေနဲ့တွေ့လို့ သိပ်ဝမ်းသာတယ်။ ငါရှိတော့ ခေါင်းဆောင်ပဲ။ Hkra la ja ai hkra gumsen na ra. Chyum jawng e, laika pyi n jep ai. Jahpawt shagu ginsi chyu pyi bai la wa ma. Anhte nga တပည့် nga gaw anhte sa shalawm kau ai. Nga nga tau wa, ka madat na ai. Dai hku re ai. Dai majaw, Jinghpaw ga gaw, nga ngai ngu sha gaw re ai. Tim ngai ngu ai nanhte hpe tsun jang, nanhte hkam sha lam gaw, hpa n nga. Hpa majaw, anhte gaw, anhte social system ngu gaw, maren mara hpyen hpyen pya pa pa nga ai amyu re ai majaw, anhte a ga mung, manang wa hpe dip ai ga n shaga. Dai re. Dai majaw, Myen gaw hkawhkam nga majaw, hkawhkam wa gaw ကျေးတော်မျိုး၊ ကျွန်တော်မျိုး၊ ကျွန်တော် ngu gaw, ကျွန်၊ ကျွန် rai nga. Dai hku shaga. Shi a social system dai hku sa. Ndai re. Dai majaw ndai, ya ndai hpa majaw tsun ai nga, nat jaw a lam tsun ai majaw, Jinghpaw ga kanu ni manu dan ai hpe, Chyum laika gale kaw bai lang sai gaw, nat jaw htung e lang ai ga kanu ndai ni gaw, shanhte hta hpa mara n nga, ga shamying ai ga ndai ni hta hpa mara n nga, kamsham ai myit hta hkai mara nga, nat jaw htung ai ga shaga ndai ni mahkra hpe, Yehowa Karai Kasang hpe hkungga jaw ai kaw bai lang ai. Ya ndai, hpring dan na. Ndai na hpring dan na gaw.